Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ, ruac mi ca lat, ji̱ United Nation kiɛ ji̱ USA kiɛ UN. Ci kɛn lat inɛnɛ, kɛn ni ci kä kueny gui̱ni bi luäk kɛ lätdikä. Kɛn ni ci kɛn yio̱w kiɛ budget tɛn da̱a̱n dee kueny gui̱ni dee lat kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan, ci kɛn ɛ bi lat, ci kɛn ɛ bi lat. Ɛ duɔ̱ɔ̱p diɛn mi lo̱k kɛnɛ jɛ ɛn ɣöö ci kɛn kueny gui̱ni kɛn ɛ bi lat kiɛ ci kɛn ɛ bi fund, banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV dee subscribe. Kɛ ɣöö dee lɛr kɔn in ba nööŋ kä Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ ruac ɛmɛ ɛn tämɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱r dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci ji̱ UN mi ci kɛn lo̱k ɛn ɣöö dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kui̱ kueny gui̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ni ɣöö ci ji̱ UN wee thilɛ yio̱w ti bɛ yuɔr piny. Mi wëë kɛɛn ɛ ca kua̱r ca kɛ kuany rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛ ruac mɔ ci kɛn ɛ lat ɛn kumɛ mɛ la kumɛ South Sudan mi wëë kɛɛn ɛ ci kɛn kueny gui̱ni ci kɛn ɛ lät rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ, ɛ kɛn ni thilɛ yio̱w ti ba yuɔr piny, kiɛ thilɛ luäk mi bi kɛn ɛ thop rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lɛr ɛmɛ ci kɛn ɛ kuɛn, ci ji̱ UN nɛy ti kɔn la lɛr i̱ ɛ lat ti la kɛ kut wi̱i̱ a lat kɛ kui̱ ji̱ Africa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee lɛr dee kɛ naŋ nhial kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kuany kɛ guiy kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba kueny gui̱ni ba tuk kɛ jɛ. Ci kɛn lat ni ɣöö ci nɛy ji̱ South Sudan ci nɛy bi luäk kɛ ɣöö mi wee te ɛ ci kɛn jɛ nhɔk ni ɣöö ba kueny gui̱ni ba jɛ la̱t kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ. Jɛ lɛ dan di liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.